Darna. Dali, ipapadala ko sa daddy mo. Darna. Lasa mo! Kamay? Ha? Lahat na ba isa lang? Di ba dalawa yun? Dalawa ba yun? Isa lang ba? Oh, James, ikaw dali, dali. Tayo kami, dali. Sabihin mo, Darna. Darna! Ikaw, James. Darna! Ikaw, Mary, dali. Darna! Ah, dali. Lipat mo na kami, Darna. Darna! James, sabi mo, hi ka kay Tita Joy, dali. Papadala ko to, Hi, dali. dali ganun, hi. Hi, Tita Joy. Paparazzi, kanta ka, dali. Kanta, kanta. Isa pa. Papa, kaway ka, dali, kaway ka, gano'n, gano'n. Nakita kita yung pauwi ako. Nakasakay ka sa... Oh, hi ka sa daddy mo, dali. Hi ka kay daddy, dali. Deya, hi daddy. Dana! Hi daddy, sabihin mo, dali. Hi, Daddy! Kamusta ka na, dali. Kamusta ka na? Oh, yan. Pasaway ka pa rin ba? Sabi, hi daddy, sabihin mo, Hi, Daddy! kamusta ka na? Okay ko na. Anong ginagawa mo dyan? Sabihin mo. Hi. Ha? Dubai daw. Ah, Dubai. O, sabi mo, Tita Joy, hi. Hi, Papa. Ikaw, dali, dali ka sa Tita Joy, dali. Hi, Tita Joy! Ikaw, James. Kamusta ka na? James, kantahan mo sila, dali. Papa. Papa! Ano ba yung kanta nyo?